Hei tid, så det atter her vi noen nødvendig parti av Gjerstamål. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av å redigere Ljøa, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamål, og jeg ferdig atter og det å spyrre Paul, hva ligger til av hjertet i det, Paul? Det limer nok så langt hjertet, og jeg vet ikke om jeg har nevnt det ganske, men det en bra film, og det første versen i her. Rett og slett av trygg, her var vi til noe frivig god til Herre og Jesus Kristus. Og vi hånden her var vi til Østene finnes et gongt, og i trønne, til disse nøye som vi standa i. Og vi råsaken av vevn og dårgods. Ikke bare til vi råsaken av trångten og vi. Til vi vet at trångten vi skal tåler rundt sinne, rundt av sinne vevn, og vevnen gjør ikke til skammer, til kærler ikke gods uttalt til gjørst nokkere, vi har de antallen som giver nokkene er. Jeg sier 5 versene, her var hodtidlig med deg, og det var som da ble vi at henka vi hette, at vi hånden av Kristus, ja, vi Østen finner et gang til det sånn nøye som vi stand i. At det ble vi at livet enormt. Det er kvært jeg øye vi hånden. Ja. Og bare man hikker i 4. kapittel og det første versen, så sørst vet jeg, han tar seg om Abraham, hva skulle vi ta sige, at feir og Abraham har vunnet etter holden om. Hver Abraham rett og kjørt av verskom. Hei han eka, eller hever han eka røsa seg av. Tau ikke for gode, og hva sier skriften. Abraham tror gode, og tau er råkne hånden til rettvis. Tanne viskar hånden verer lønnen råkna, ikke av nøye, men som nekan øye råa. Men han og ikke viskar, men tror han som gjør hin av gode rettvisan. Honom är det tryggvansar råkna till rättvis. Så vi söker här att inte av något, men som något annat. Och så söker vi att vi stannar i något, men vi tar oss ett gång tid. Vi honom till dessa något som vi stannar i. Så heter ångkatvinar lukka som överstje. Det alla tuna viske, vi honom, och i honom. Och ända hej Abraham, där runt Ösne. För så många dagar sedan. Ja. Det är öjliga grejt i verkligheten. Kjalt om det här för och naturliga sin ringta skilja. Og tog tegran eisne ui Abraham, altså, og viser han. Og vi har ofta lintet til at, som man kan säga, at glorificera farna personer. Etla personer som standar också framme i andaliga tjänast, ja. Men öll vid människor, og det var Abraham eisne. Vi vet ikke om det var senast la nassenas vi tog seg om Abraham, ta i han. Det här måste likva för att bjärga sig kinn så som han sa det. Ja. Men det är helt öjla klart tydligt fram här att Abraham han hej inte att rosa sig av i för gott. Han var inte alltså verk som han kunde visa att det tog Abraham att det är tog att han kom här. Det enaste som teller här är att han tror gode. Ja. Og han trykken virker så sjåvande til at han gjør det til som god vil ha henne gjøre. Og lette han fram uttrykk. Ja, det man kan ikke si at nøyen til åndsjes gjerande. Tog at vi ikke ui holden og langere. Vi i andan, vi ui Kristus. Og tar vi honom har ett gång till nøyene som vi stand i, så vet vi at det alt i virkant.
Och tog rönsa till hoxaner åkara från dig om värsk. Som också ständer i Hebreerbrevet 9:14, alltså att mänka mor skall ta blå Kristus han sa som vi är vi en anta bär fram sig självan. Lojta läsan för gode. Så han säger, vi blev honom, rönsa görstråkare. Ja, jag vill lucka finna det. Det så står det. Hebreerbrevet 9. Ja. Ja. Han sier her, «Tu så satt som blå bukka og tarva og øskana kvøy og via vira slett og hine årein og halkar til utvarstes reinleika. Hvordan menga meir skal ta ikkje blå Kristus hansa som vi avgjøn anda bær fram seg sjálvan luita leisa fyrir god, rensa samvisku tikkara fra deion verskon til at tjena hino livande god.» Ja, det här är näka så omvetligt underfullt. Tog kvar så rås. Kan näkara och råsa sig. Nej. Det blir stil. Så det är inte långt. Och naturen, alltså den antalliga naturen, och jag tror helt inte efter det. Hvis vi tror efter det, så är vi övers. Och i värsta som god vill göra. Vi tjocka några lika, man. Så det är så störst att söka kvart han kan göra bergen och i lika med bergen att vilja sedan här i Filippran 2:13 att god är han som viskar och jag kom bergen vilja och att viska ett gåva vilja så in. Så jag också så att han tanken är att hatta är det och hatta to som tror det Jesus. Alltså ta gång man halt över om alltså. Ja. Till något helt annat än till att jag ska tjäna gott och jag ska röna det bästa och allt det där som har vi människor också att göra. Ja, det du nämnde ju en man ger inte något att anches ger inte hade du säga. Nej. Men till att lugga den spårningar om till anches gering. Ja, nettopp. Hvis vi läser långt ut och de som satt kapitel, ja. Ja. Här som han tåsar om synda lika med till han. Ja. Han säger här att han det är inte bara dopen här att la vita att alla vi som döpt till Kristus Jesus döpt till deia hansara vid ta griven vi honom vi dopen till deian alltså till anskjærelsen. Ja. För att alltså Kristus var rester upp från henne dei vid dårt färgen så skulle eisne vid liva nytt liv. Till vi sammanvaksen vi en lygon deia skulle vi eisne vera till vi lykar upprätt. Och så heter det här som man säger satta verset. Vi vita ju hetta at gamla mennesker okkara vær krossfest vi honom för att synda lika med skulle vara till öntjes. Så vi skulle inte långt tjäna synden. Akkurat. Och jag ser kapitlarna här, alltså 4 och 5 och alltså faktiskt flera kapitel, men så tar 5 och 6 så ser det också öjliga ägg, tror jag han långt ner i 5:e kapitlet. Här får han ändå förklara hur sammanhängen är så läsna. Hur vi alltså hur har vi några vi synden att göra? Och det här och vad signar Adam sist 4, ja. Han säger här att han säger att du synd var i heimen och är loven var. Men synd var inte tillräkna här angelo Ta rådde deien fra Adam til Moses eisene, altså det var Moses som kom ved lovene, eisene i heimen og ikke hadde synda vi bråte Adams lykon, altså på samme måte som Adam, som 4 min hans kommaskulde. Men ikke så vi nøygavene som vi fattler noen, tog døye hinne mongo vi fattler hins eina. Og til her og til som kommer inn til at vi faktisk født fattelen i forhold til god. Ikke i forhold til hver annan, til å ikke mer fattelen enn noen annan i menneskens egen. Ta vi hitja, man kan si horisontalt da.
Men i Guds egen så kom deien inn vid Adam. Ja. Først han skillnaden som ble mittlen god og menneske, medan Adam enn levde som i sin likhamsholdte. Men så kom eisne han holdslige deien inn, altså så det som vi kjenner et land. At det jeg vet ikke man kan si at deien noen i holdt til båren, men det ikke nek som mennesker kunne bli samt om alltid, men det så alle mennesker samt om at vi skulle ødeløtja likamlige. Men og alt på grunn av Adam. Tropologen tja okkon til at vi blanda alltid okkar egnan vit og poi. Så det hever sånne fragrøyngar om hvordan alt fire helt å se. Men det taknas bare ikke godt. Alt at her ikke nækka som han råkna vi måir. Nei. At vi skulle liva okkar egna liv, altså. Og halt okkar tæna honom vi okkar egna liv. Akkurat, ja. Det purast da. Utelokka, ja. Og tog alltid at det så om et av verker som du leser at ikke så vi fattler noen. At han sier ikke så vi nøyegavene som vi fattler noen. Nei, akkurat. Tog døy henne vank og vi fattlens øyne, så menkan mår nøyegods og gavan komen og iverflå til henne vank og vi nøye hens øynemanns Jesu Krist. Og vi gaven ikke som værta i hin øyne sinteie, tog dømeren kom vi øynen øynstøkken og vær til fordøming, men nøye gaven vær ute av mange fattlom til rettforskjering. Ratte deien at du fire fattlighens øyne, vi hinne øyne, så skulle mengan møyre teg, som får iverflån øyner, og rettforskravene, råa og løyvenom, vi hinne øyne Jesus Kristi. Altså at det nekka som en vereløyt, og det er som godt ser, Ja. løyv, altså av et løyv. Og i Kristi Jesu herre okkar. Altså fra Guds søy ungen, her ungen spurninger, her ungen ivamal, og i øtlenes nere. Det som så for okkon, og det kunne vi virkelig takka for at vi har Guds åra, og har Guds andre eisen til å hjelpe okkona. Det at suttja det som Gud ser. At skilja og fætta sammanhengen så som Gud hever sett han opp, og sagt at så det. Det ikke annet som gagnar, det ikke annet som hjelper. Ja. Og jeg halte at det faktisk øyla størst, at det her som du, det som her, 16 av verset som du leste her, Ja. tog rådde deien, Ja. og det er som rådde fra Adam og alle veien fram, og gjør det til alle mennesker utenfor Kristus. Ja. Her det deie som ræver, ikke bare til at det sjuka og forgangslighet og alt det, men alt tanka minstri spilt, det verleggan dette, og det nok så hundalt å suttja hvordan sterker religiøsiteten i heimen det utan Kristus, altså. Og det en øyelig driv med i heimen det, som virkelig kan få oss til at nesten själva vi tar suttja det. Og til det som han så mener vi at han deien, han rådde at det fire fattelens ene. Men så det som han sier til, ja, men så slår mange meg til som får iverflå nøyenar og rettviseskavnar roa og i løyvenon vi hinn eina, Jesus Kristus. At det vil si at nå evangeliet flott inn i okkara gerande sted. Akkurat. Okkara daglige løyv. Og ikke bare en spurninger om ta vi kommer til himmel, så var sikna som ta være. Ja. Men det du første tjøkkene så har du brev og til å lese, så anten jeg vil virksomme at si at her at det to. Da du fortsetter her, så sørst det at
Han sier, du ønsker henne mange var sintere ved avlutningens øyne, man, så skulle øyne henne mange være rettvis ved lutningens øyne. Altså, kan tøtninger til heie for gode, at hans son var lojen, jeg lykket til deg, jeg kross deg, og så framvis, ja. Og så sier han, men loven kommer til at for at fattelet skulle være størst. Så her som synden var stor, var nøyen oppåt og større. For at ånds og synden rådde i degen, og så skulle de øyne nøyen råa ved rettvise til evet lov ved Jesus Kristi Herre okker. Ja, og det akkurat det som måneden. Hatt det nå. Ja, hatt det nå. Ja. Og man hører ofta folk si, altså, det var rävligt ointressant bära att också om Bibeln och bära. Alltså, hade det vita på det tog så. Hur underfullt det heter livande. Det är livande ger. Det är att vi inte fattar något. Ja. Alltså, det är bara så. Hvis man ikke får inn og hittet, ja, så blir man akkurat så løs. Ja, han tryggvande menn. Ja. Jeg ikke så ytlig enkant, og så framvis. Jeg ikke så. Man har løyvet seg ut til landet. Det så øyelig nekk av her som til, altså. Kan man ikke ta? Det ikke spørninger om hva man kan. Det så nekk man kan. Som god til vi lagt til åkene liv og akkurat som han sier der i Jesus brevn og det. At skapt og Kristi Jesus til gaver som god framan ontan vi lagt at vi skulle leva og i tøymon. Akkurat. Bare hoksa så her. Hvordan negv innehalt og i Jesus? Ja, det vi sutja ulla godt dømme i lærersveinen. Ofta har Lindl att hålla Peter fram som men det är en öjlig moner och alla lärsvein och Petre och Herren Golgata och Kvutsone och så attarna. Vi söker atter hos Jesus han vi kvar skälter han där ut alltså för vantrik och här är synd och att här har sett så näck det har sett så kraftigt under. Ja. Och allika väl så är det här ut gamla, man kan säga gamla förståelsen. Det skiljer då på den gamla maten, och för att räkna ut på den gamla maten. Istället för det här var Löv med Johannes nämnde alltså Löv ett ärvia som händer och nummer vi alltså han tar om Jesus. Han kallar för ett ärvia Löv. Och han vi söker Peter här hur han ja, vi känner ju alltså om taj han så ja, jag ska fylla där om det så är i dejan, inte problem alltså. Nej. Och tar ju avstånd då. Så backar han för någon kvinnor. Ja. Arbetsgenton. Och för att banna och svarar på att han känner inte Jesus. Ja. Har allt Aaron Golgata och Aaron Kvitsson. Och så händer tingen här. Det är alltid lyckas med en gång där innanför detta stottatoj. Kvar så Jesus fer ut av krossen och fullför verset. Och det var bara Johannes av lärarsveinen som fyllde vi ut av krossen, fyllde vi tog som hände, ja. Och Jesus han vinner skiren här av syndene och av dejan. Vi synon deja. Så her vi teker han okkara deia, og teker okkom vi inn i sin deia. Det var det som vi leser her om Brand 6. Og han fer i grøvna vi okkom. Og ta han så ryser oppater, ta ryser vidt oppat vi har noen eisene. Hette det som vi hos årlærer, og hette det som vi trykker. Og Peter her, og så ryser Jesus oppater, og han sammen vidt han, og ryser her fjørte deina, ja. Og det er øyelig tørført vi tryggve og skilja, men Jesus kommer og sammen vidt dem. Og enda han vusse for dem, så sier vi i enden av Johannes evangeliet at nei, Peter han ble oppkjøpt, at nei, her nei, jeg er for ut av fiska.
Ja, vi kommer vi se hinner alltså Lukas åter till det gamla löve som det kände ja. Jesus är kallad där från Gud någon och tar fyllt i honom och man tar klar inte fyllt i honom ut som Jesus måste ensamt göra. Frälsningsverket för Jakob. Jag klarar att inte fyllt. Det klarar inte fyllt vet du ja. Men Jesus verkliga risen upp. Han lever. Och han åpenbarar sig åter i nøye för dem. Og nu skjeldar han ikke. Nu sier han bøtten, her det nekket etta. Og drevet er tilsyn i kærlekan. Ja. Og ta det Peter slipper svære på her, han spør ikke, elskar du meg? Elskar du meg mer enn heser? Ja. Og han tror ikke for, helst en av for hver, for han avnokta. Men så kommer kvitsunnen. Ta oi hetta løyve som Jesus hei tås om. Det som høyrer til, det som han kallar fire Guds rydtje. Det altså, ut fra årene kommer vi godt sette likastegnet mittelen Guds rydtje og heile anden nærværende tja okkom. Det Kristus kommet til okkara. Og jeg har ikke gransket det nærmere, men det ble så livende for meg til at Jesus i himmelen, Kristus i okkom. Ja. Ja. Så Kristus hins salva, ja. Og salven tar tåsar hele andana. Og så videre tås fyrreisene, at Jesus kunne ikke, altså lika med, han kunne ikke gå bygge ut av ham, før enn han hei givet upp andan og finnes han atter fra ferien og helt han ut iver at det sikkvande ta og gjør til enda det. Men det øyelig tors først at bare vi akkurat løyve nu har vi bare mot et lærans løyve med her som man slipper livet flytte mun lika med han. Det øyelig bare til at man ikke kører bil langt sjølver han. Og jeg har falt øyelig størst disse togene. At Herren gjør verset nek mer nu enn han gjør det i året. Det kort selv. Det så latt affære her og her og her. Men hver var dybden og i tog du gjør det, altså. Det slett ikke det at Herren ikke var vi. Men han vil åpenbære mer hvordan det å livet sammen vi ser. Eller livet og ut ser. Som han og i øye lika med å bruke det. Alla togene. Lika mykje hver og hvordan. Og jeg alltid tror altså, om jeg etter det sånn her. Men vant jeg omgatt dette for å være en så veldig løyke som det nå viser seg å bliva. Altså, øyne daglig bare. Hvordan han grøyer til dine veier, og han ferdig å komme her som du skal komme. Og han sier for at det rettere tog, og så framveges. Altså, det bare ikke til at skilja. Men det her. Akkurat, ja. Og det hender. Og det kan sikkert virke for folk som om at nå har han blitt njørvidret i også, det skjønner. Men det så verilig, og det fer helt inn i den daglige dagen, bare til han så fer jeg ut av sjukhuset mye morgen og får meg dette for i hendene, bare for at jeg skulle kunne rikke sin det bedre, ja. Paraffin bæra, og så hittat opp, og det ble som handskar opp, ja, og så var det at jeg gjør, og det ble mjukar, så øyde mjukar, ja. Og det bare paraffin som er hittat opp, og så kommer han et kvar hendene i rojen 24, så det som en tjukkere handske ligger og røyner å heve fingrene i sånt, ja. Det er praktiska. Ikke sammen, så revner det også. Han skal ikke revne, han skal slippe at gjøre sitt versk inn og i disse limene, disse liene. Og så kan du sitte her, og du ser folk komme og fære som har sjukhusnån, og så det jo liver, og så husker du om etter, og skal nå fære høymater, og så knappt det så.
Jag tog en plan och kanske jag har spelat en man här och här, men så kommer han med över till den och han känner till och jag var inte känner han, bara som en morgon. Och han uppenbarade så inte för mer för en arm vi kom här som är beboen. För han väl alltså. Och jag visste gott att jag åt känt han, men det är så näkva män, det är så näkva kvinnor och när känner man det ordentligt och när känner man det inte ordentligt. Och så säger han det som akkurat här var det att se alltså snacka intimt med mig ordentligt och en lät han bara vara mer okända som så, men så säger det vi han att han var så omätlig, han gör en så fin utstrålning. Så äntligen tog jag en tvär strofer i en vers, ja. och så får han att flänna. Och jag vet så gärna så kan och i Kristus är så nej. Men man passar på att är inte så säger han alltid han vara något som man är eller alltid han inte vara något som man är alltså. Jag har ju en rätt till det. Det må allt komma innanifrån om någon själva. Men det mest och i morgon alltså hetta frien och glädjen av att släppa köra med till hus är han för så. Allt otroligt märkligt vi människor. Det alltså ordentligt betryckva sig till tuna så kommer där så ner och så uppenbarar han inte för mig han upptäckte att inte ordentligt visste hur han var och jag tog inte alltid för att spela han så säger han det bara på en så stottliga mata alltså hur han var och nämnde en annan person alltså som och så måste jag flänna och så säger jag tog vita till att jag inte vilja sporta kvart värst och tog brukt dessa låtna vid avkost öjliga väl till att leva som en främmande för mer och jag vill leva som om att jag känner det men jag var inte akkurat nu alltså. Du tar skildra det. Ja, jag upplevde ofta själv. Ja. Och så har vi det så ett avvirke att det är. Så är ändå tog dessa sättningar. Tog vi salsens möjlig himmelvägen slatta kan. Så är Sigurlusens storan och Adervan. I ötte luta ma hakste siktning skall du få om vi salsens möjlig löj till böjna kan. Så får han flänna och ta vart han säger mig för att vara så fallt det väl det här. Ja. Och stinar, ja. Akkurat. Hesfer. Och det är att älska alla människor och inte älska sina fotchen där som skriver sen. Och att samla glödande kol och höttorra säger han ända, säger Jesus han. Vi är göra väl. Vi är göra dem och väl, alltså, alla tøyna. Det här som du nämnde, Johan, vi att du upplever livet nu. Ja. Jag också att det är akkurat det som han som menar vi här om att roa och i livet vi har någon ena, Jesus Kristus. Ja, akkurat. Alternativ, Paul, ta vi och likan kommer här till som du är kommande nu, pastvis. Det är att ja men nu är han jätt. Och så uppgör man. Ja. Benchfit är ölannek äldre människor, ganska ensam som liv fär öla kött fram vi. Ja. Och kanske inte känna akkurat fyllingen och Jesus som vi tar om. Och så vi ska liv så tömt. Men han kom fyra att ge vågna så nøyna. Og nøyen ganger jo ut på at det var ikke råkna vi okkon. Først godt eller ringt. Nei. Først godt eller ringt. Nei.
Det var bara råkna vi hans här fullgjorda verset och att vi är i honom. Och jag kom tankar om ett nu här, nu du snackar om hanskan här. Hanskan? Ja. Så att, hvis vi sitter här, hittar här i Rombrand 8, så säger han här i 1000 verset, att nu Kristus uitikkon, så vust lika med det. Det är synden. Men anten liv. Det är rättvusen. Och så säger han nästa vers här, att bor nu ande hansara, som reiste upp Jesus fra en og deg uitikkon, så skal han som reiste upp Kristus fra hin og deg, gjøre eisne deilige likamtikkere livande vi andasøynen som uitikkon bor. Akkurat. Nu kunde jag tänka mig haft en handska lite här som passar i mig. Hvis du heter en handska, så han vurs deira. Hvert fær en handska til å vakna til liv? Jo, til den livande hånden som fer inn i handskan. Nu hansken livande samma vid håndene. Og til faktisk han mynden som ligger i, hadde ikke minst med fra meg selv, for nekva barn siden, hørte seg mynden her, og det som man sier om okken her, at vi utanfor Kristus, utan han, på grunn av tilstanden som okkara hanskje, eller okkara likam og holder i, så vi Guds sammanheng, vi deg, vi kunne ikke gjøre rettvisesverska, men vi trunner han, så han kom inn i okken, og vi tog kraftene, vi tog avja løskraftene, så okkara likam, akkurat som en hanskje som stein opp til liv, tog en livande hånd kom nå igjen. Tog han mer så dyra bär. Ja. Tog han brøyter alla tøyina, kan man säga taktik. Alltså, han vet akkurat tajmalluka som vi stekkar upp, så kommer han på en annan mata inn i livet satt där. Och så vaknar du av kanske en ett annat personer säger ett eller annat vitt eller minnet är kanske ett eller annat och då livnar att och han dove så avmätliga väl att handla vid det här ta i släck vart kvart för det hända. Det är bara som ett jar ta i marknaden tolja så skulle de skala till fotarökta. Så vi ska höra fotarökt katontea. Och så fär i Iversland akkurat i 6 och tar kommer skuldbussen till havnar där. Det har inte en annan buss här. Så han ställer sig här och så spärrar han när i hin kommer bussen som och när det är en halv timme han fär sig han med och tar räkna ytla och så han kom det för in här. Och så kör han hornatt och rattor och så kommer han passerar ut till tambussen och stannar så här och så knappt jag kör han horn upp och säger hej kom bara vimmar jag ska nog sörja för jag får att jag ska. Och så färger vi hon. Och han kör stäckar en så stan och åter och två här och så lös. Och så kommer han ut i Ronavikar. Och han säger här ständra bussen som fer till Skala. Och nu kände bara hinnerna från sidan. Ja, akkurat. Jag sa ja. Och alltså det är så vittna sitter han inne vid ja. Och tar väl akkurat för mig här som Herren han står till här som man och till att sörja för att får tandvägen till Skala. För det hände så öliga näck för att vi färd. Och I fallet heter Herren lät mig allt och jag det så att kvilla sig här. Lät bara om och sörja för att du kommer här till Skala. Och vi glömmer för det. Det är nog helt annan i mentene. Man får inte råkna vid tøy, du måste færa tolja, och du kanske kommer en tøy man fyrr än vanligt, och allt det där. Men Herren brukar allt det här till, så ett ändamål. Akkurat, ja. Det är så kom till födelsedagen så är det mist, och det var inte öppen i bakaruinen,
og det ble som en tjej, så tull jeg være her. Og så kjøtt tjekta han. Så det hette var akkurat 6 og 2 år då. Og så färdig så klockan 6 så färdig var man här och får man kaffe och får wienerbröd och blev väl färdig efter det. Och så för konan ut här och hon säger han Ole också. Då kan stå färden igen och så en konto långt och kommer till 8 och jag kommer till 9. Och så också om hur ska det nu komma i ja så säger hon med man kan gå köra. Och samtidigt kommer den konan in som var här vid döttrarna tar och vi fått någon av döttrarna som hon är teacher ja. Och hon säger att jag ska köra till jag ska låta jag ska köra. Vi ska köra till Taska. Och bara heter här öppna i för så öliga näckfon. Så jag var utanför så säger det som det organiserar. Slett inte. Och bara en sorg där var du kommer hem och så är det framme med att mitt det du kommer att och ett om ett lotrina och så väl ettna du känner att allt för att det är akkurat. Så gott är det ver och i hans atlarna. Ja. Det är jag lärde ta nog så länge sedan. Det har varit så i antal sammanhänge. För jag har mina huxander om det var ett tillstag som skulle ha och jag så finns ju arbetet där vi skulle göra ett eller annat som hörde till. Og jeg helst at det var pendamadan, og jeg rønte alt kakon, og ikke rikka, og jeg ble bare mer og mer irriteret av. Det er knappt å vakna vi, ja, men kanskje Herren sier også annet. Og så får jeg slappe av, og så knappt så visste seg en helt annerledes, som jeg ikke husker om. Og det jeg lærte meg ta, at dette her, vi er i løyvene, det løyvene er så øyelig alt sittet, alt andre på hver, vi er selv i løyvene, og jeg lærte ta at, ja, men, Guds veier, tar færre lattelig i jøkkene, tar han leier, ja? Men tar jeg selv røyne, og det ikke ui her som Herren vil det skal være, at jeg er atla, så slipper jeg strøyes ensomatler og stressa meg selv, ja? Men akkurat som han kommer og hakk vi han, at det lukkar som man kopplar ui til hånden, og så ferdig. Og jeg sitter og hukser her, at jeg må ha vært, hukser for rent menneskeslige, så må det ha vært nok så høyere prosess, Kjødda Paul, jeg kommer her til. Jeg har kort bil, så langt jeg var fullkomne fruer, og så kommer dette inn som gjør til at du ikke fast kort bil mer. Og så ganger en tog, og jeg kjenner jo at han nå, nå har du kommet til sattes via så er det. Men at Herren, han hever sine veier. Han hever det i hånden, ikke jeg sier. At det gonger akkurat så løs vi løyver noen. Ja. Det er bare alle tøyene, som han sier her i Salme 51, hvis du leser det i første versen her. At det er her sier det vi Herren. Sier det vi Herren. Og at det er bønnen som Moses, ja, sånn er lenge hun, men han dvøler vi at her. Ja. Det er underfotla. Hva man kan si av i Herren. Ja. Det er akkurat, ja. Hvis du leser det første versen her, det er 25 eller 51. 51. Han sitter i lutens haksta. Ja. Og bor i skuggens alvalda. Ja, nå kommer det, ja. Sier vi Herren, sjølmøyt, borgmøyn, godmøyn som er lutja. Ja, tøy. Tøy han bjargar der ur snerre fuglamansens, undan øyande peste, vi fjørensøyn eller fjærensøyn skuiler han ter, under vangen hansara finner to lut. Trofest i hansara skjølter og vernt. Du skal ikke øtta nottarastlar. Ei pøylen og flyr om dagen. Ei pesten og snøyger seg i myskren. Ei søttena og øyer om middagen.
Om så 1000 fattlat her vil I, 20.000 vi høyre håndtøyna, skal ta ta ikke rama til. Du skal bare skoa til vi egen tøynon, suttja hvordan godleis få lønnsøyna, to herre sjålmøyt, sier du. Det kan være at det uttrykk her. Ja. I haksta hevde gjør til bostad. Ja, altså, sier du. Ja. Altså, 2 år. Ja. Altså, at bare så, og mitt at døyra bare, hva du sier vi herren, og i her som forholdene som det her. Ja. Ja. Det er så helt understandende, inspirerende, og hatt det akkurat det, som fører til å rett østligt. Men jeg også sier, det er vi er gåtteka. Han er lenge ved. Han er lenge ved. Han drikker en tur. Ja, ja. Så var han møtte herren her i Tørnarunnen. Ja, Tørnarunnen, så. Ja. Han er øyre måvlokker her i Løyven, en kongadøtter i tidsen på styr. Han er hebreer noen, som det setter ut. Og der kom fra deg, noen. Sisteren hokte og ofte og følte vi, ja. Ja, det er akkurat det her, og komme og kjenne herren oppe på handamaten. Men det er det som man ikke får åpne ut, la. Vet du hva jeg sier, kjenne herren er så størst. I himmelen er romånen ikke, altså. Altså, her er det ikke chanser til nærke. Men vi er jo i hånden. Og han er i okken. Og han er i okken. Ja, det er så sikkert. Man dår ikke det at oi mynda seg lov åttan hettar. Åttan hessa nøyna som vi stand og ja. Jeg må si at han har strøy og streve og sørge for og familien noen og alt det her og bøtten noen og alt skal så sier han. Alt skal være rett. Og så at lette seg til hånden og kvile og lete han rova. Altså, det er helt avsigeligt, altså. Hvordan godt det er. Ja. Det er virkelig nekst og i skriften, og ikke minst i rombrevene som løser heter løyve. Og en underfotland hatt, det tar gamle her ute i Toften som taler, og tar sett alltid til at han som gjør det sitt løyt ved rombrevet, altså han er nok, altså. Her var ikke så manglet, så. Nei, det er sånn at. Og det hykker her i 3 kapitlet. Det er alt henger skjermen. Ja. Her sier han i 3 kapitlet. Hvert hever ta gjøten fram etla hvert nyttar omkjøringen. Nek var atlan hått. Først og fremst til at årgods liten tøymon opp i hender. Tøy til at gjøten hever nærka. Hva hever ta gjøten fram om. Akkurat, ja. Så her? Ja. Og det akkurat galtant vi det også. Det er det som Jesus sier etter en sammers kvinne. Ja. Frelsen kommer fra gjøten. Ja, akkurat her er så nekk av det her. Ja. Så, og så sier han at og hvert om nekrer vers 3, ja, kapittel 3, hvert om nekrer vår avtrykkver, skal ta avtrykkskap og torra, gjør at trofaste gods lønnes. Altså, det er så tøtninger mytelig sannløyga. Og i løyven er ikke øtlån som har herren til. Om det gjøter et høytninger. Det er løyvetjåk, na? Og hvert om nekrer vår avtrykkver, skal ta avtrykkskapet torra gjøre trofaste gods lønnes. Men er så, god være sannåra vår, og hvert menneske liknare som skriver at du skal være kjent og rettviser og i år rundt høynen, og vinna taid og være dømt.
Men om nu orättvis i okkara bräckva rättvis i gods, vad skulle vi ta sia? God orättvisor? Han som lät röjna komma till alla människaliga. Men det är så. Hvordan kunde godta den heimen? Og det nu, og nu til at god sannåra våren honom en møyret løyer, vi tog at liknare, for vi ta korsene dømte som sintar. Og hvor skulle vi ta ikke, som vi være spilt ut fire, og som vi sier vi læra, gjør ilt, for jeg godt kan komme bort ur tog. Slik få av røtten det omsvinn. Jeg kunne helt frem og lese, men dette sånn grunnleggende ute. For noe løyve sammen vi herren. At bare lese det her, at det er helt ufattelig. Han viser sine nøye på hand og mat. Hva om det, altså? Ja, det var åtsikker. og vi største vi, altså, ikke minst hvis vi er åtsikker, og føler hvordan svøyer og tog vi det som menneskelig, ja. Akkurat, ja. Altså, han sier reist opp at. Så du skal ikke lette opp rekva når vi tog at du just hatt det. Reist opp og vet han som har gjort det til. Ja, det er akkurat, ja. Og du først ikke nekre ærestene enn å slukke, bare så det som at sier kapitlet. At tåra sier at men han er god, han tår, han kan. Akkurat. Det er vel hvis du sønt at det. Ja. Det han hever tidje fram her, han tidje fram her og i første kapitlet om han godlesa. Ja. Og i øren kapitlet han tidje om han godlige. Ja. Man kan nesten si at i første kapitlet det hetningren, og i øren kapitlet det jøtene. Ja. Og så gjør han opp her, og sier her i 20. verset, at som skriver «Ønsken rettviser ikke ein». Altså, kvarskje at han godleser, at han godlige. Ikke ein, skila folk ikke til. Ønsken som søker god. Ødler ferne lei, ødler somler spilt. Ønsken som gjør godt. Ikke så mye som ein. Så nevner forskjellet her. Og han tåser om at hans tilstander at øyeng og åsela av veven terra. Og godsøtt ikke for egen terra. Og han tåser om at det er lovene, og han tåser til det som under lovene. Og så konkluderer han her. Ja. At hava synda. Og ta må fattast dårgods. Og ta stekker tog bedre kjær. Men da får det verset 3 kapitlet sier, og tei vera rattvistgjørt fyrir ønske av nøye hansara. Vi ender løysingene som ui Kristi Jesus, honom er god til å sette fram som nøye stål, vi trikk og blå hansara. Fyra vise rattvistsyna vi til god til lengme og synen har haft tål ved synden og vi avvårdgjør der. Og så vi er her. Ja. Men hette her til at la synda, men teiver, han sier, og teiver er rattvistgjørt for ikke av nøy hans her. Vi ender løsningen som ui Kristi Jesus, ja. Det er så utrolig flott uttrykk. Altså, vi kvarjon, og teivera, og så framvis, alt det der. Altså, det så hykker at det han sier etter verset, skila folk, han sier ikke rettvis ikke han. Skila folk i stil. Angen som så ikke god. Alle færene løy, alle somler spilt. Angen som gjør godt, ikke så mye som løy. Altså, jeg tog som ikke kan være og virka at du kan stelle et bruk i ditt kjær. Og så kommer det tjupare bakt og djupt for det her. Væren skal ikke øye mer. Byan til hitje herre jeg til Jesus alene nok for meg. Det er så uttrykk som jeg har doa fra at jeg minnes det. Så det var sånn ikke.
och i samkomna. Och så är det här ungen som var organister blev sjuk och måste vara nyer. Ja, så var det systern som måste lära och vi måste sitta runt om han och synja vi så att alltså vi blev sett som barn och ung runt om han som spelade orgel. Så hon skulle känna sig trygga och vi som går väl vi så om hon gör det och kicks här så. Hon hörde det så. Så det lärde hon Liz Korsian och fotografer. Jag spelar orgel och så själva det hon kunde det. Så vi kunde kvarträtter men jag flott i ångat plus alltså. Jag blev jag sitta här för att tvåst. Det stola. Ja, det stola. Ja. Det är en livande organismen som samkommer. Om man är löjtligt eller stor eller det är öll, så är det en organism. Det är hans organism. Alltså. Han och Jokon och vi till honom. Och, alltså, du fullständigt är väck och ges ner. Är det och i häsen, alltså, kan det bli tid och kan det alltså, kan så lite, alltså, jo, allt ska vi ska se. Och nu tar det linjer färre och allt det här. Och det ska väck och brottna linjer. Nu ser han till att det likam heter mot. Och det centraliga likam är mot. Och jag ska vara ute i. Jag ska arbeta vitt och du följer i andan om att han gör det. Livematen är så gavur. Men gångelig jag tror inte säga att han som det kan brukt alltså centar lite så och hantala är helt rävligt alltså det missar allt runt nå. Ja så ska han bruka hettan liksom. Ja men alltså han är avhängig av tro alltså och i honom jag sa du läser det Gustav Fridhets. Ja. Jag ser en otrolig god lösning. Helt en standard. Det är också med här han säger att vi var rätt så stört för inte av nej han sa enda lösning som är Kristi Jesus och så spyr han och säger så det var kvar är så ros okkara. Till utstång. Vi kvar ju lov värskarna. Nej, vi lov troaren där. Ja. Och så till om det skulle vara anker som lunch efter ner kanske en inte känner sig trygga. Sier Paulus her at tog halta vid nu at menneska være rettvisgjørst av trygg utan lovverk. Altså utan å gjøre første tidligere fra, men bare lytte av Jesus. Og han er ikke langer vekk enn en tanke. Ja. En tanke til hans herre. Minst til moen, sier røverne krossen vi igjen. Og det var no mye. Det var ju att jag Magnus i Jörskvaltet här. Framåt i ändan av Bultmannen som vill släppa läsa till. Hon var bortsett av sonen. Ja, så avgjorde han affären till färgelsen. Och han röstades och kom. Ja. Var han längt väck. Han röstades och kom. Men färgen så han längt bort för den hade vi var till. Och han får att glämja sig om att han kunde inte köra så när han sa att han är spelat bort. Ja. Men vi har ju innan tog med här till festival sett av bord och jag förde bort vid honom. Ja, och vad är det stövan alltså? Är som vill ha trälakår. Och att det är så. Det är evangeliet som blir bådskapen till alla människor. Så det är så spännande att öppna sig så väl fyra och morgon. Ett lite. Jag råknar i släkten 20 ner alltså att vi var för att ta oss med. Nej, han säger här och sätter Korint 2 och 3 om donaskaperna.
Ja, man lyckas slå till. Ja, det är det. Jag citerar det rätt. Ja. Han säger här... Gott att det är som gör det nu, så att han kan inte bra. Han sitter här och jag kan tacka till er med god över tack som i Kristus är alltid leir och fram till siger. Og kvarjen steg leder gå enka kunnskapar syns åpenberast vi okkom. Og så sier han 16. vers, og hver doer til hetta. Og så sier han her i 3. kapitlet, at slukt allit havid av gode vi Kristus, ikkje at vide okkom sjálvun do at hoksa nek opp, ein så av okkom sjálvun. Nej. Donaskaper okkara av gode, som eisne gjør til okkom føra fyrir vi at tjenare kja nudjensåttmala, ikkje bokstavs, men anta, til bokstaven dreper, men anta ikke livant. Ja, at det her skal skje at det vakte meg opp. Og eisne fyrir at Timotheus brev og alt. Den frie Jesus gav. Kvila som var avkjent vær. Jauser løyen var det nå til møyre trygg for det. Møyre trygg for det. Altså, hva er det møyre trygg for det? Det må være det at du var han som bare for å kunne vilja og virka etter gav av vilja. Så innom, altså. Altså, det er ikke noe kan. Det er ikke tvang, altså, å gi snir. Nei, meira vi lytter av han, og lytter av dette her som sier, altså, meira får vi løyve til at smakka og suttja av tog som han er, hvor så går han er, hvor så fotler av nei og kærleika og omsorgan. Øysten til at han sier ved meg at det er to. Det jeg sier at det kan jeg trykke ved, som så sier han. Nei, at det er to, sier han. Ja. At det heter en åpenbering av bare jøden og grikken, altså høtningen, altså en åpenbering. Given av, alle viser til å lov okkar av fire halda seg. Og helt nekker andre er klaret det. Nei. Og så har tid jo altså sjølvan at dodja for en fallna høy. Nei, det er akkurat det. Det er for så lengt for å bo i alt det som vi klarer at fætta. Men jeg får bare enda vi hesten åren her, som du begynner vi, at vi har noen har vi et eisen finnes ikke etgångt og i trunne til hesa nøye som vi stander i. Ja. Skal du begynne på en sånn vi åkken på? Ja, takk for det. Takk for det her, det har hjulpet sløys som til å lete noe kom og ta i vind. Kjenne til Herre at vi kommer ikke selv. At det må være til som virker i oss. Det jeg vilja virka til gå og vilja til. Og Herre, helt ikke ta i til taler i tjokk noen. Vi nek i okken selv. Alt vi tar. Og skulle være til alle ræver. Og ikke minst ta i til så åpenberast. Og akkurat like han være ombrøtt. Det stender at du døy og jeg holdt noen etter igjen, og likam som okkara, og du har kjørt livande i antannen. Og man tilsver at han verløy som tar for å komme fram. At vi vera han så to. For god er anten, og at vi som vi anker for anleit noen avspeklet ordgods. Vi vera ombrøtt som mynd. Som fra herren og i anten. Herre, vi må bare undrast i det, og hvordan omgangsstokken, og hvordan alle togene vil ha kontakt. Men en livande kontakt, vettelen. Han som er hjertan og bor ved antas og innom, og okken herre som menn kan halte okken, ikke være til som du utgjørst okken til. Hjelp okken øtlån og i hesene, suttje det, klarere, og djeva hans årene for livande, iver hessa rådjar ut i høym. Så at utfalt kan røysast og suttja seg og i tog som og mynd som du ser okk. Takk for det, og takk for det, hese kære ødt som i hese virka. Og igjen, og i Jesu navn, amen. Amen. Så var hese parsten av hjertemal kommet enda, og vi får takka for okkom.
Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenon, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av Hjertamal som har vært, det kan du finne av YouTube om du leter etter Iktus Sjønvarsp. Og hese pastoren, han kommer eisen av å være lagt ut her, han kommer eisen av å sende av Kristelig Kringvarsp. Så en annen for tusen takk for hesfer.